Чӑваш наци музейӗнче «Салтак вӑрҫӑран киле таврӑнчӗ» курав уҫӑлчӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсене ҫеҫ мар, Чӑваш Ен мирлӗ пурнӑҫа мӗнле пуҫланни пирки каласа парать вӑл. 40-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре пурӑнакансем ытларах ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлесе пурӑннӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсем, ҫапӑҫусем пыман территорисен пурнӑҫне те тӗпрен улӑштарнӑ. Пирӗн пата 30 яхӑн промышленность предприятине эвакуациленӗ. Вӑл шутра 5 пир-авӑр комбиначӗ, Харьковри тата Питӗрти заводсене пӗрлештерсе электроаппарат заводне йӗркеленӗ. Ял халӑхӗн пысӑк пайӗ хуласене заводсемпе фабрикӑсене ӗҫлеме куҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫартан таврӑнакан салтаксем те пӗр енчен вӑрҫӑпа вӑйсӑрланса юлнӑ, анчах ӗҫчен алӑсене кӗтекен тӑрӑха таврӑннӑ. Чӑваш Ене мӗнле пулни ҫинчен каласа паракан, Чӑваш Ен мӗнле пулни ҫинчен каласа паракан курав ку пирӗн. Мӗнле-мӗнле предприятисем кунта ӗҫленӗ, мӗнле продукци кӑларнӑ ку предприятисем, мӗнле культура учрежденисем ӗҫлени ҫинчен те пӗлме пулать. Салтаксем мӗнле таврӑнни ҫинчен, вӗсен мӗн ӗҫлени ҫинчен калакансемех нумай пулман. Ҫавӑнпа та эпир ку куравра ҫак салтаксем мӗнле пурнӑҫа килни ҫинчен каласа парасшӑн. Виктория Ивановӑн мӑн аслашшӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫӗнӗ пурнӑҫпа пурӑнса курайман. Танкист пулнӑскер пуҫне хунӑ. Чӑваш Енрен вӑрҫа 208 000 ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Кунта питӗ нумай картинӑсем, документсем. Хӑш-пӗр картинӑсенче кӑтартнӑ мӗнле вӑрҫӑ салтакӗсене кӗтсе илни ҫинчен. Вӑрҫӑ пӗтсен мӗнле пурте савӑннӑ пирки. Ҫӗнтерӗве туптан салтаксене пуйӑс ҫинчен кӗтсе илсе килӗсене ҫакӑн пек тимӗр утпа ӑсатнӑ. Канма, тӑнӑҫ пурнӑҫпа килленме вӑхӑт пулман вӗсен, тӳрех ӗҫе пикеннӗ. Пурте пӗрле ҫӗршыва ишӗлчӗкрен ҫӗкленӗ, вӑрҫӑ аркатнӑ халӑх хуҫалӑхне сыватнӑ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.